Шупашкарти Филипп Лукин ячӗллӗ музыка шкулӗн вӗренекенӗсем нумаях пулмасть Хусантан Чӗрӗ ҫӑлкуҫ фестивальтен таврӑннӑ. Ҫамрӑк тӑмраҫӑсем лауреат ятне тивӗҫнӗ унта. Тӑмра авалхи инструмент. Куҫса ҫӳрекен халӑхсем хушшинче уйрӑмах анлӑ сарӑлнӑ пулнӑ вӑл. Шупашкарти пиллӗкмӗш музыка шкулӗнче ачасене ҫак музыка инструменчӗпе калама вӗрентеҫҫӗ. Хусанта та вӗсен пултарулӑхне пысӑк хак панӑ. Пӗчӗк музыка ӑстисене хаклӑ парнесемпе, хисеп хучӗсемпе чысланӑ. Халӗ ачасем Чӑваш Ен чысне Раҫҫейри конкурсра хӳтӗлеме хатӗрленеҫҫӗ. «Акварель» ансамбль ертӳҫи Инна Жмакина концертмейстер каланӑ тӑрӑх, ачасемшӗн концертсене хутшӑнни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Сцена ҫинче вӗсем хӑйсене чӑн-чӑн артистсем пекех туяҫҫӗ. Илемлӗ кӗвӗ урлӑ хӑйсен кӑмӑл-туйӑмне куракан патне ҫитереҫҫӗ. Ӳссен кашни паллӑ музыкант пулмасан та юрӑ-кӗвӗпе туслашни вӗсене пур енлӗн аталанма пулӑшать.